Sa mga pangenot na bareta, nagkaper ang kumpanya nin bus fully book na sundo sa mga aldaw pagkatapos kan bagong taon. Motorista gadan sa banggaan sa Camarines Sur. Bangkay nin lalaki nadukayan sa salog sa Camarines Sur. Asin Comelec nangapudan sa publiko na aprobit saran ang proyektong Register Anywhere sa mga mall. Maray na hapon, Martes, Disyembre 19, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon, Legazpi. Dagsa nin mga pasahero sa Legazpi City Terminal, maluya pangunya na holiday season. Alagad nagkaper ang kumpanya nin bus. Fully book na sundo sa mga aldaw. Antes ang bagong taon. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Maluya pa sa ngunya ng dagsa sa mga terminal kan mga biyahero paluwas asin palaog sa Bicol. Sa Legazpi City Terminal, may mga bus pang nagbabiyahe pasiring Metro Manila na dai pa napapano. Alagad antisipado kan manihamiento kan terminal ang dagsa kan biyahero sa mga masunod na aldaw. Sigun sa terminal manager, huli kan pagturos man sa COVID-19 restrictions, piglalao manindaan pagdagsa ng biyahero huli kan holiday rush. Kasi napapano yung paghapon. Yung pag-aga, they siya totally occupied yung mga seats. Pero probably, pag abot kang December 23, asahan ta na mapapano po yan. Mientras tanto, sa ibong pangdagsakan mga biyahero, nanotara naman sa terminal na fully book haros gabos na kumpanya nin bus. Puon Disyembre 23, sundo sa primerong simana kan Enero. Dagos man pigbiklad kan manihamiento kan terminal, na nanotaran man nindaan padagos na pagdakol kan mga nagbabiyahe ngunyan. Kumpara ka nakaaging taon, rason para dugangan man ang mga bus na nagbabiyahe. May hiling duman sa ticketing area. May mga bus company na fully booked na. So si LTFRB na nagtao naman siya king mga special permit sa ilang local buses na makapagbiyahe going to Manila para makater sa mga pasahero in kaso may kumbaga magkulang so talagang regular bus na nagbabiyahe going to Manila. Liwat na pagirumdum kan manihamiento kan terminal, maging rigmat asin magsunod sa mga pigpapautob na pulisiya sa laog kan terminal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, La Arnie Miranda. Motorista gadan sa banggaan sa Del Gallego, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Huli kan daing untok na pag-uran, gada ng sarong motorista sa Del Gallego, Camarines Sur matapos na aksidenteng mabangga ng sarong bihikulo. Pasado alas 8 kasubanggi sa Marlica Highway, Barangay Kabasag kang nasambit na banwaan. Sigun kay Police Major Emilio Idrano, kan Del Gallego Municipal Police Station, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na lugar. Nag-overtake ini sa sarong bihikulo alagad da inaantisiparan papaabot na bihikulo sa ibong na linya. Apwera sa madiklumang lugar kang insidente, mayo man na ilaw ang pigmamanehong motorsiklo kang biktima. Durante pa kang pag-uran, nag-zero visibility man subot na nauli sa pagkakadiskwido kang biktima. Dugang pa ni Idrano, dai man nasulot na helmet ang biktima kan mangyari ang insidente. Medyo kurbada kasi yung area na yon, kaya nasurpresa siya doon sa paparating na SUV Montero. Binisto ang biktima na si Jason Burabien, 29 anyos, na binalo pa man na idara sa ospital, alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Mantang binisto naman ang driver kang nakabanggang bihikulo na si Alan Cervantes. Baka kung nag-expect tayo na maging masaya yung holiday season natin at magbibisita tayo sa ating mga pamilya, minsan nakaka-encounter tayo ng mga ganitong aksidente, kaya dapat mag-iingat po tayo. Huli kang aksidente, nagpatanid ang otoridad sa mga driver na maging rigmat nanggad sa pagmamaneho, urog pang mahal na sang tinampo huli kan pag-uran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Mga pag-uuran padagos na mamamatean sa Bicol ngunya na simana. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Huli kang sunod-sunod na pag-uuran, haros malapa na ang lanub kang harong ni Nanay Claire Kampurok 3 Barangay Padang, Legazpi City. Gibo man sa nakaya ang saindang residensya sa light materials. Sa katunayan, kasubanggi kang matuklap na ang saindang atop na gibo man sa anahuli sa makusog na duros. Kaya naman, mayo da sindang ibang opsyon kundi para mientras na mo nang magsirong sa katayid nindang harong. Urog pang may apat siyang saradit na aki. Saro pa sa pigkakatakot ni Nanay Claire iyong biglang pag-apaw ng tubig. Harani kay asinda sa salog asindagat. Imbis po magtrabaho po sa agong ko, tigas-gas po kami digdi, tapos araw po ka na matubigong po. Pero pag talaga pong day na po kaya, naglilipat po kami, nag-evacuate po kami duman sa may luwas po na nagpapalaog po sa muya. Araman po na sumangaki ko po sa radit pa. Sa datos na ipinaluwas kang Office of Civil Defense Bicol kasubong aga, alas 5 kasudmang hapon. Total na 190 pamilya o 600 na individual sa reyon ang paramientras na nakisirong sa mga evacuation center. Sa Camarines Sur, 167 pamilya o 550 individual ang ipig-evacuar. 21 evacuees o 41 individual man sa probinsya ng Albay, mantang 2 pamilya man ang pig-evacuar sa Camarines Norte. Mientras tanto, sigun sa Pag-asa, nasa orange rainfall warning status ngunya ng Albay. Maut sabiyon, posible nang gad ang mga pagbaasin pagrasay ning daga. Mantang red rainfall warning status naman ang Catanduanes. Maut sabiyon, kinakaipuan ang pag-ebakwar urog na sa mga lugar narani sa dagat, salog asin kabubuldan. Nilalaumatan na padagos kitang makakamatin ng mga pag-uran, lalo na digdiyo sa may parte kang Albay, Catanduanes area. Dahil pa man giraray sa epekto kani yung shear line. So laumatang hanggang atyan na banggi, posibleng may mga pag-uran pa giraray kita. Kung kaya nga ni sa to'y man inaalertuan sa tong mga kababayan sa mga posibleng mga pagbaha, sino yung aning mga paghu, makadaga ulan sila. Nakabandera pa manggiraray ang gale warning sa kadagatan na sahop kang Kabikolan. Sa weekend, posible nang magmaray ang kamugtakan kang panahon sigun sa Pag-asa. Sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, kabali na ang isla kang Burias, sa Albay, sa Sorsogon. So pinapatanidan tayo itong sa tuyong mga kababayan na mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat na demo na magpalaot. Mientras tanto, ngunya na hapon, kan magpaluwas na ning lakdang kontra kalamidad ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO, kung saan pigkan sila na kang opisina, ang operasyon sa mga pampublikong opisina. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bangkay nin lalaki nadukayan sa Camarines Sur. Asin COMELEC nangapudan sa publiko na aprobit saran ang Register Anywhere Project. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan man tuniinan, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Bangkay nin lalaki nadukayan sa salog, sakop kan Pili, Camarines Sur. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Bangkay na kan madukayan ang hawak ni sarong lalaki sa salog na sakop kansong 7 Palestina, Pili, Camarines Sur, kasubagong alas 10:30 nin aga. Sigun sa tagapagtaram kan Naga City Police Station na si Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, kasuod ma nagkarigos ang biktima sa Yabo River kaiban sa iyang katrabaho. Alagad matapos na maglangoy sa irarom na porsyon kan salog, daina ini buminatwa pa. Nakadumanda ining biktima duman sa medyo hararong tapos makusog ka considering na mauranan magkakaswapon. Nakadumanda ini sa hararong na parte tapos makusog pang current, makusog pa yung sulog. And dahil na nakakuya, tatiridiritso na dang inanod ini. Kaya nag-report sa kaibanan niya na nawawara na ini, dahil na nahiling. Kasubagong aga kan mahiling kan barangay Tanod sa lugaran bangkay kan biktima na binistong si Bermon Reyes, 29 anyos, asin residente kan Sukat, Parañaque. Patanit na permi kayan kung siguraduhon ta po na kuyan safety ta kung mga kararigos kita kasi malinig mananggat talaga dyan ang creek, ang mga rivers. Aro po kaya na medyo maraot sa panahon, mauran, grabe so volume kan tubig, gustong sabihin grabe so sulog, grabe so current. Maglikay-likay po kita po, lalo na si mga nagbabalak magkararigos. Pagirumdum na sana kanepatura sa publiko na maging rigma tuyong makarigo sa mga salog, nga ni makaibitar sa anumang peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Labis ang gatos na kaso ng COVID-19 na italakan DOH Bicol sa ikatulong simana kan Disyembre. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa pinakahuring datos kang DOH Bicol sa kaso kang COVID-19 sa reyon, 109 ang panibagong tinamaan kang COVID-19. Naitalang datos na ini, pun kang Disyembre 11, sundo 17. Pinakalangkaw ang probinsya kang Camarines Sur na uminabot na sa 39 kaso o 35.78%. Sinundan ini kang Camarines Norte na may 22 na kaso o 20.18%. Suminunod digdi ang Albay na may 20 panibagong kaso o 18.35%. 8 ang gikan sa Daragasin Legazpi, 2 sa Piuduran Asin Tabaco City. 17 sa Sorsogon o 15.60%. 7 sa Catanduanes asin 4 sa Masbate. Sa parehong peryodo, 38 naman ang nakarecover, 11 sa Sorsogon asin 18 sa Naga City. Mayo man na naitalang binawian ng buhay. Sa kabilugan, total na 1,376 pa ang aktibong kaso kang COVID-19 sa Bicol. Huli ka ini, padagos ang pag-apilar kang otoridad sa salud, padagos na magsunod sa mandatong health protocols, urog na ngunyan na Yuletide season. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. COMELEC nangapudan sa mga daiparehistradong botante na aprobitsyaran an sa indang proyektong Register Anywhere na makukuas sa mga mall. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. Disyembre 12 kan formal na bukasan sa publiko kan COMELEC ang sa indang satellite registration na makukuha sa mga mall. Alagad sa sarong mall sa syudad ni Legazpi, mamira-pira sa naan nag-aprobitsar kan satellite registration. Saro sa mga ini ang 18 anyo sa souvenir kan Mauyod Albay. Pan ko po magpa-register na atap ta ano yan po, imbis bawa pa ako ng tao. Magpa-register na sinday abang atab po imbis bawa sa rusuan.
Sa datos kan Comelec Bicol, puun kan magbukas ang registration sundo kan Disyembre 17, nasa 8,110 na ang naidugang nindang bagong rehistradong botante sa rehiyon. Pinakadakol sa Camarines Sur na nasa 2,672. Sinundan kan probinsya nin Masbate na may 2,420, 1,663 sa Albay, 797 sa Sorsogon, 309 sa Camarines Norte, asin 249 sa Catanduanes. So as expected, aram-tamang pag first week, first day sa naang dakol, succeeding days, halos pasaro-saro na lang. So iyan ang realidad kang registration sa past experiences na yung manggiraraypig, babalidate ka mga albayano. And sa bilog man siguro Pilipinas, na pag wala pa talaga, harayo pa ang end of registration, pasaro-saro, considering man nga niya ng panahon, hindi nga mauranon. Gabos na botante na maboto ka sa barangay election, kaso dahil sa pagklase mo o nagtrabaho ka, yaong ka di naabutan sa Legazpi o di sa Albay, dawa taga sa ka pa, pwede ka magparehistro, taga Cebu ako. Sigun kay Attorney Aurea Bubunaw kan Comelec Albay, hibaba pa ang nasabing datos. Kaya naman padagos daan sa indang pinagigibong espuersos, katunayan kan Disyembre 17, binukasan naman ninda sa publiko ang proyekto nindang Register Anywhere kung saan bukas ini sa mga botante nagikan pa sa hararayong lugar. So ang primero, pag new registrant ka, kaipuhan, ilungon mo sa edad mo. Nag-aako baga kitang diyang SK registrants. Ang SK registrants is 15 to 17, purely SK, 18 to 30, SK and regular registrants. So, makinse sa maabot na October 30, yan na importanteng date, October 30, 2023, so dawa 14 ka pa, pero sa October 30, 2023, ma-15 ka na, pwede ka na magpa-SK registrants. So, darahon mo lang ang photocopy, ka birth certificate mo, para maaraman mo man sa Comelec na nasa tama kang edad. Bukas ang nasabing proyekto kada Sabado asin Domingo, asin madurar sundo sa Enero 23. Madurar man sundo sa Enero 31 ang voters registration. May kanya-kanya naman na satellite registration ang kada munisipalidad kung saan pwede magparehistro. Sa Legazpi, pwedeng magparehistro sa 3rd floor kan Pacific Mall, Lunes hanggang Sabado alas 8 nin aga asin alas 5 nin hapon. Nakikihuron ang sa indong lingkod na sana magbago naman kita, baguhan tanang sa dirita na lalo na ngunyan, it's barangay and SK election. Gusto sabihon po, gabos kita may namang matikta ang serbisyo kang barangay. Pagkaaga pagmata mo, mabata baga ang namang parong nindo, yaw di kalat-kalat ang basura. Yaw po baga ang mga barangay official pag may ayuda, lalo na ngunyan, grabe ang bagyo o hilingon po nindo kung tama po baga na nagsiservisyo pa sinda o day na sila nagsiservisyo. So sisingilo na nindo, i-evaluate na nindo, assess na nindo. Nga ni dai mapinjente ang registration kan mga maparehistro, pigpagirumduman ni Bunaw ang mga requisitos na kinakaipuan darahon sa pagpaparehistro. Sa mga new first-time voter is the photocopy of birth certificate, either PSA ad o hadian sa local civil register, tiga-akom yan, iba nga ni, so talagang kampanahong pagayod, mga gurutay. Basta photocopy po, mahiling mi lang dyan sa birth date mo, okay na po ay. Next po is valid ID. Kung mapatransfer ka man, ngayon yaong ka ngunyan sa Legazpi, pero dati ka nagboto kang Mayo. Ngunyan, sa barangay, nagtransfer ka na. Sa ibang barangay, sa ibang munisipyo ka na o ibang barangay, pwede man po, valid ID lang. So, panduwang registration is reactivation. Ini po sa mga botante na tuwang beses dahil nakaboto, deactivate mi na po, ihanit mi na kamo sa listahan, pero yaon pa kamo sa database. Valid ID lang po ang dadarahon para po mahiling mi na ma-reactivate ka. Mientras tanto, sa Albay, nasa 890,148 na ang rehistradong botante. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 5 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!